Hello friends ho, tunia video khat kahin sep ding ahin. Hiche video hi ipi lam toh kisai ham tia ahile Facebook password check na ahin. Facebook password hi, hiche a Facebook a jong, Facebook langa hi hilou ding, hiche lang pa hilou ding, ken kahin bol dan hi Gmail a kona check na hung hi ding. First na pen a chu na net on in lang, net jao lou hithei lou ding ahin, data, hiche data hi mobile data on in lang, hiche jou phat le Gmail, hiche Gmail apps a lut in lang. Gmail apps na lut jou phat le, hiche chunga search in email line a jet lang dinga, lai top right a profile cha hin lut in lang. Jou phat chun na lut jou jou le manage your Google account. Chule manage your Google account a hin na lut ding. Chun na lut jou jou le chun, cha hi home a um ahin, personal info hilou le hiche jet langa cha security, achang seh seh security um pa hi. Cha security a hin na lut ding, chun na lut jou jou le hitin tor suh suh, scroll down, tor suh suh le chun anoi langa password manager. La password manager kiti khat na mu ding ahin. Chun na lut na ahile chun, cha hi password ho vet thei ahin. Hiche hi kivet thei password ho chu ipi ham tile, hiche phone a email, hiche email pa na sign in ho sese chu hung hi ding ahin. Hiche email jaona a log in na bol sese chu hung hi ding ahin. Cha hi Facebook, Facebook a four account, Facebook a account li tah kanei in. Ken hiche email a kona hi Facebook kana hon hi li tah, account li tah ahin. Hiche Facebook a hin lut in lang le chun, cha hi a secure dan dan chu password ngai ahin. Na phone password chu bol in lang, fingerprint na ja le fingerprint na hon thei lou le password la san ahi. Cha password na type na lut thei ahin. Chun na lut doh doh le hiche hung hi ding ahitai. Facebook le password ho chu. Chuta hi na Facebook password ho na jouse na mu thei ahi. Hiche IC bol le lang le chun na password ho na mu chet chet ding ahitai. Hiche ahi Facebook password vet dan chu. La hi password na himil kha na kibol thei ahi. Ok, hichan chu hisah taute. Video chu akah kah ipi jeh a dark ahilou le black ngen a hung um ji ham tile, password ho akimusah jeh a chu secure behseh a le screen recording le screenshot ho thei lou ahin. Nangho na bol phat le chun na mu diu ahivanga screenshot ahilou le screen recording na bol uva ahile nangho jong hiche tabang channel chu um ding, akiso lou ding ahi e. Chuchu na hethem u hite. Thanks for the video. Ahin ve ho jouse phatchomna na nei cheh diu tahsan le kinep um in. Channel jong subscribe le like, share nei bol jing uvin. Bye bye. See you in the next video.